phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party yakarwi chini party o phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Kubun party yakarwi. Tini bwswk family join khai phaikha tei bo bo party yakarwi phaikha tini? Hambai, tini party IPFT North Amarpur Division bisingtwi kaisa tini goja bazar sabha o kaisa joining program khlaijak kha. O joining program o Tipra Motha tei CPM miliwi aat family tei 19 voter tini joining rok. Bono belai kheno hambai ma rwo jara phainai rokno. Ang asa khlaiwi teibo haino o Ompi 41 o tei kwbangma IPFT phainani bagwi ang bai jogajog khlai tongo, boni bagwi ang asa khlai agami dino IPFT oro kwbang khe phainai hinwi chini bisingtwi chwng tabuk communication khlai tongbai, boni bagwi belai kheno ang hambai ma rwo jara phainai rokno tei asa khlaiwi Tipraland ni bagwi samung khlainai hinwi phainani bagwi borok tangnani bagwi phainai rokno ani kha bai belai khe hambai ma yapharo. Hambai. Tongliya, tangwi chinani Chintamoni amchai thangkha. Aswk Tipra Motha bo roimani si, taklai khe CPM si bo rodi hwnjakha hwnkhe ba. A CPM no sabo bo rwnai na? Hwnkhe ba Tipra Motha bai CPM de wngla oroni Tipra Motha. CPM ni ta. Omo hai obostha Tipra Motha ni samung. Boni takhuk bukhurok, Donpur bai Boxanagar o IPFT BJP kwplai wngnai. Abo kebo kasoi narwk maya. Agami din ba haino o Ompi Nogoro bidesi ni MLA wngwi maya, abo chwng srai srai tini nokthani kok sai kwlangdu. Tabok khe Pathalang thani o thanglainani si gari bhara nang bile. Thanglai di. Auto reserve nai thanglai di. Gari reserve nai, MLA certificate nai di. Ma nai ni kebon thani o ba. Bidesi ni MLA lottery nangwi tini thakle MLA wngkha. Kintu ta public sai makha. Pathanla ba lottery MLA si tai nanglak. Ang sai mano bo tai lottery Pathanla nangliya. Tini raja ni bwmwng bai tini lottery nangkha. Agami dino raja kwrwi khe to lottery nanglak bile. Hwnkhe no bono loge tongnai hinde. Tongya bile. Boni takhuk bukhurok. Chwng uansuk laino. Chini odhikar, chini manthai rokno, chini uansukma rokno puron khainani khlai ANC Debbarmani party, boni demand Tipraland dabit, a dabit, sacha dabit, abono kai kuno dabit kwrwi Tripura rajyo o. Te chini borok ba busima phelaikha. Hai tabo si Greater Land mana kiba taklai se bu tokha ta, khe tabo boni bo derajak tong bile. Ta bu tongmani bura pension manya, wak masa manya, tok masa manya, tak tak khainai bini rok. Boni bai takhuk bukhurok. Thangkha, thangkha, nirok kiphil phaibai teisa. Kha baksa khlaiwi, uansugwi samung tanglaino. O IPFT BJP sorkar, 5 bosor tongkha yago khomta. 5 bosor yago khomta tongo. Noni tamo khomta tong? Sodagar koi to waisa phaio, thango chwngwi malaio, phai phiu twmanglang palsi maile sodagar kaisa. Miya pho se hor 8ta sa nok phaini phone khai philang ko, twmanglang palsi maliya. Hakhe tai ta sanai ba, noni MDC tikna kwrwi, Pathanlal bahai bono tok, tok rok, bono si siniya, bono tormani paikha, kaham khe sini bile. Bono kotor, ang siwo bono bongso rokno, nwng sa bo swngnani nok thang nai le. Hai borok torma si paikha bile, oro phaikhe kok kaham kha sai tongo. Thang nai di nirok. Boni bui khe moro English medium lekha phwrwngo, bo tongmani kha pharo tongo, buphani para khe kormo o kunjo moro tongo. Nwng malaina si phata phati. Tamo khe, nwng biyang thangmai nai? Lama kwrwi. Boni bagwi ang tei kok kwbang saliya. Jotono sai mano, agami dino teibo chini oro joining program wngnai. Ompi soro wngnai, Gamai soro wngnai, Kas kongnai joto jogajog khai tongo. Chwng bai o motha o chai tongwi wngliya, discipline kwrwi, mungsa kwrwi, niyom twi kwrwi salai tongo. Boni bai IPFT le tabukbo tongkho. O tongmo jaga tongwino chini manthaino adai khainani bagwi chwng bai teisa phainai chwng bai jogajog khai tongo. Boni bai ang tei kok kwbang saya oino joto ani khorangno khwnaui tongnai tabuk.